Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu no waliqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutin Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Andú nisqa paykuna wicharichimunku uj mosoq video kay kanalninkuman chayraykus qhawarinanchis tiyan. Paykuna takiranqanku como te extraño qhichwapi kani ancha llakirqukuni qanmanta chayta uyarikusun. Chantapis nisunman ancha t'ukurini qanpi chaytapis nisunman eh. Kunan kay grupo Andú 2008 qallarirqanku takiyta, paykuna kanku Huancayumanta. Chantapis takirqanku, tocarqanku kay grupo Kjarkas nisqa, Illapu, Alborada, wakin grupos importantes nima, wakin grupos sumaq jatuchis nisunman chaykunawan takirirqanku paykuna. Qankuna imatachus yachankichis paykunaman qhelqarimuychis ñawirinanchispaq tukuy yachanankupaq. Chantapis kay hermanos peruanos mañariyman qhelqaymunankuta paykunamanta imatachus yachanku chayman hina paykunapis yanapanankupaq. Kunan apachimunani uj jatun napaykuna kay mosoq suscriptoresman pichus suscribikamunku chantapis qhelqamuwanku. Paykuna kanku Luis X de New, David Hurtado nisqa. Paykunaman uj jatun napaykuna kunan p'unchay apachimuni. Chantapis k'al suscriptoresman apachimullaykichistaq uj jatun napaykunata. Kunan parlaris castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver al grupo Andú. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Ellos van a cantar Como te extraño. En quechua sería Anchata llakikuni qanmanta, Anchata t'ukuni qanpi. Qanpi cuando se dice poner un nombre, Anchata t'ukuni qanpi María, así, o Anchata t'ukuni qanpi Carlos, Anchata llakikuni qanmanta Carlos, así, más o menos. Eh, también decirles que el grupo Andú empezó a cantar a, con su carrera artística el 2008. Ellos son de Huancayo, eh, también han cantado con los Kjarkas, Illapu, Alborada y entre otros artistas famosos. Eh, anteriormente hemos leído su biografía y yo lo que recuerdo les estoy comentando. Hay aquellas personas que sepan más de ellos, pues comenten en la caja de comentarios. También pedir a los hermanos peruanos que escriban, que ayuden a sus grupos folclóricos. Eh, también decir que, mmm, que tenemos eh, pendiente su concierto virtual que hemos empezado. Poquito a poco iremos trayendo como de otros conciertos que hemos dejado, porque no quiero saturar de golpe, así hay que ir trayendo poquito a poco para que siga sonando poco a poco. Eh, ahora vamos a empezar a ver la canción, a ver qué es lo que nos transmite según lo que yo sienta y, y escuche de la canción. Voy a comentar y espero que ustedes también comenten. Empecemos. Ritmos de sangre. Huáscar. Caporales, ¿no? Han pasado muchas lunas ya sin verte, ni tu mirada, ni tu sonrisa. Tengo tus besos clavados en mi alma. Estoy muriendo por no tenerte. Amo esos momentos que pasamos juntos. Cómo te extraño, cómo te extraño. Amo esos momentos que pasamos juntos. Cómo te extraño, cómo te extraño. El tiempo no puede parar y quiero que vuelvas a mí. Sin tu amor, sin tus besos, en esta soledad. Buah, ¿qué es lo que puedo decir del grupo? El grupo ya tiene muchos añitos, como se puede decir, desde el 2008, ¿no? A ver, 2008 al 2018, 10, 19, 20, 21, 22, casi 14 años de existencia. Son años, años de trabajo y mantenerse en esta carrera artística es difícil y ustedes lo saben, porque hay muchos grupos para gusto de todo el mundo, porque hoy en día hay variedad de gustos y mantenerse, por eso lo que digo es, hay que tener mucha capacidad de decir voy a lograr, voy a insistir, voy a permanecer y así, ¿no? Yo creo como van trabajando constantemente, porque ya hemos visto algunos vídeos que han subido, y están trabajando constantemente, eso es lo importante, porque cuando un grupo va trabajando constantemente y saca nuevas canciones, su audiencia, se puede decir, va continuando y va subiendo más, porque cuando un grupo saca buenos temas, luego se pierde, pues se olvida. Entonces hay que seguir trabajando. Es por eso es importante también apreciar lo que ellos están haciendo. Y ahora mismo esta canción es ¡buah!, muy hermoso. Pero lo que quiero decir, el cantante, lo que tocan los instrumentos, ustedes saben cómo tocan, hacen sentir la canción. La voz también transmite mucho. Y aparte de eso, de todo el grupo, pues los caporales, la danza del caporal ahí, como siempre, amenizando, danza de los jóvenes. Ahora, el tema de la canción se trata de un amor. Puede ser variedad de amor, diferente la situación, dependiendo de la situación. Puede ser que la chica se haya ido a otro lugar o la chica esté ahí, pero por circunstancias de la vida no pueden estar, no pueden coincidir, o porque se han dado un tiempo, o por muchas cosas. Pero también es bueno decir que la soledad a veces es bueno sentirla para realmente saber si amas a una persona o no. Es cuando uno se da cuenta si la necesita o no la necesita en su vida, tanto un hombre como una mujer. Porque en la soledad a veces analizamos las situaciones como él, ¿no? Se acuerda de sus bonitos momentos, pero también es bueno acordarse de los malos momentos, porque así analizas para la próxima vez no hacer esas mismas cosas malas que ha pasado en una relación. Ustedes saben qué es lo que pienso del amor, espero que ustedes también lo analicen, y eso es lo que podría decir por el momento. Noqa nini llajtamasis, kay imaynatachus takimunku kay runas, llank'anku, sapa kuti apamunku mosoq takiy cosa pacha, imarayku pichus paykuna yanapanku ñawpaqman lluqsiyta, uyarinku takiyninkuta, kusisqas kanku, imarayku sapa kuti uyarikunku mosoq takiyta. Wakinkuna, wakin artistas urqumunku sumaq takiykunas uj ratulla, chanta chinkapunku, chayraykus ma a veces wiñankuchu apurata. Wakinkuna artistas llank'anku sapa kuti astawan astawan, chayraykus apura wiñanku. Entonces tukuy artistas yachananku tiyan, llank'ankichis sumaq chayri, sumaq takiykunas urqumunkichis, pichus qankunamanta gustasunku, pichus qankunata yanapasunku ñawpaqman, chay kusisqas hamunqanku canalesniykichisman yanapasunqanku chay ñawpaqman lluqsirinaykichispaq. Chay cosa pacha. Chantapis imaynatachus kay cantante takimun rimamun simimanta misk'i niman mana, chantapis imaynatachus takin nanachikun sonqota niman. Ari, chay imaynatachus uj runa munakun uj warmita chayta nispa takimun. Chanta imaynatachus tocarinku instrumentos qankuna yachankichis kay chhika wataña, 14 wataña 14 wataña hina takisanku kay andunisqa. Chay ancha trabajo ma qhasillachu ruwana chay llank'anta niman. Entonces, chantapis niman kay imaynatachus nimun takiypi sapallay kakushani kay kawsaypi yuyarikuspa nin, yuyarikuyki, llakikuyki qanmanta maypichus kanki. Ichapis waj ladoman ripun warmi, ichapis chayllapitaj kashanku, ichapis tukuchinku munakuyta, ma yachanchischu. Chantapis nin sapa kajtiy uj noqanchis umachakunchis sumajta, t'ukurinchis imaraykuchus tukuchinchis munakuyta o imaraykuchus ripun waj ladoman, chayta sumaj t'ukuytawan ciertolla ninchisman arí munakuyki nispa o mana, o watejman qallariyman waj warmiwan o waj qhariwan munakuyta. Chay cosa pacha, sapa kana cosa pacha hasta wañunankama munakuy uj runarayku. Chayta niriyman, kunan qankuna yachankichis imaynatachus t'ukuni munakuymanta. Qankuna t'ukurisqaykichis qhelqarimuychis, noqapis qhelqamullasqaykichis ñawriytawan. Kunan uyarinallapuni. En mi alma estoy muriendo por no tenerte. Amo esos momentos que pasamos juntos. Cómo te extraño, cómo te extraño. El tiempo no puede parar y quiero que vuelvas a mí. No tengo más nada que hacer. Vivo en esta soledad sin ti, sin tu amor, sin tus besos. En esta soledad, sin tus besos, en esta soledad. Continuará. Andú 13, Andú BC Pro Producciones, Farid Buendía, dirección, guión, fotografía, ritmos de sangre, producciones ejecutiva, José Sarmiento, postproducción, Martín Sánchez, asistente de producciones. A ver, ¿qué más? Bueno, todos son los créditos que ustedes lo van a poder leer cuando vayan al vídeo, cuando yo les voy a dejar el link, van a ir a poder disfrutar sin ninguna interrupción mía la canción y sentirla realmente. También decir que esto puede ser una canción por una persona que se ha ido al cielo también, ¿no? No siempre porque haya terminado el amor, porque se ha ido al cielo y no puede, ¿cómo puedo decir?, calmar ese amor por esa persona, porque ya no está. Por mucho que busque, no está, está arriba en el cielo. Puede ser también esa situación. Es muy complicado, por eso digo el amor. Yo lo que estoy deduciendo es con respecto a lo que estoy viendo y también con respecto a lo que ha hecho lo último. Por eso digo, quizás se ha muerto y quizás ya no existe en esta vida. Es muy duro. Como siempre yo digo, Andú se luce con las canciones. Cada vez más hay canciones que van haciendo pensar a la gente, al menos a mí me hace pensar las situaciones que puede pasar cada persona en este mundo, más que todo con el amor, porque el amor es tan bonito, pero también complicado, dependiendo a la situación y al lugar donde estamos y a las costumbres, por eso hay choque de culturas, es infinidad de cosas que se pueden analizar. Pero bueno, ustedes viéndolo van a poder analizarlo mejor. Noqa nini llaqtamasis kay ñawripuykichis pichus kay video dirigen tukuy ima, qankuna chay créditos qhawarimunkichisman link saqesaq videota canalnin kay Andukpata, Chayman rinkichis qhawarikoj, chaypi ñawirinkichis qankunapis sumajta. Chantapis nini, kay munakuy kanman ichapis nini, warmi wañupun. Imarayku pay iglesiaman velita churakamun. Noqa chayraykus nini. Chayraykus nini kay munakuy ancha imaniyman, ancha ch'ampayoj niyman. Imarayku ma qhasillachu kay munakuy. Tukuy ladopi tiyan munakuy waj jina. Kay niyki ichapis warmi wañupun, ichapis tukunku, ichapis waj ladoman ripun, ma yachanchischu imaraykuchus sapitan. Chantapis pero imaynatachus pay kawsakusun llaki, chay mana kusachu. Chanta sapitan kajtin qonqanan tiyan, arí, nananqa sonqon, tukuy imapis nananqa. Pero ñawpajman rinan tiyan, jatarikunan tiyan, ma jatarikonqa chayrí paylla llakipi tiyakonqa. Noqa nini kay jóvenes sumaj t'ukurinanku tiyan kay jina videos qhawarikuytawan, waqarikunkumanpis, arí, ichapis kawsayninku kikin ma yachanchischu. Chayraykus kay grupo sumajta takimunku, sumajta paykuna sonqonchis thasnichikunanchispaj, chanta urmaytawan jatarikuytawan thaskirina tiyan ñawpajman, ma qhepamanchu. Chayllani riyman, chanta ima videostachus qhawarikuy munankichis, mañamunkichisman link apachimuychis, noqa apamusaj videota qhawarikunanchispaj, chanta qankuna chaskita jina tukuy ladoman apachinaykichis tiyan chay karuwajyanaykichiswan tukuy redes socialesniykichisman. Chantapis qankuna rinaykichis tiyan kay grupo Andú nisqa Darlay qhelqarimunaykichis tiyan, uyarikamunaykichis, chanta yachankichis, chaywan yanapanki, suscribikuychis, chantapis chaywan yanapanchikña. Gente, como siempre, no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos. Así también pedirles que vayan al canal de Andú a suscribirse, a dar like, a comentar, a compartir, y ya con eso vamos a ayudar a los artistas. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.